That is how the channels grow. Hallelujah. So siyabonga ngoba ngiyanithanda, acishe ngizonizama. Ngiyazi ngona ukuthi uSibongo uzobe busy ngoba ukhonza lapha kumngani wami eFayette uMntungwa. Cishe ngizama ngiyaqhamuka nje iservice eyodwa ngoGood. Hallelujah. And i-trio vele izobe inathi from Friday, yaseMpangeni, powerful trio yoBhutumpilo no Sisi Nombuso, bazobe benathi the whole conference. We're working with the worship team here, hallelujah. And nabo uzobabona sebesayiniwe somewhere, sesiyayibona i-potential, hallelujah. So nosibonga sambona la, sambona kubaba uMthungwa ezwashela nala engasayinwe ndawo. So Pasop nabo nje uzobabona sebabona kwi-TV yakho nalaba basempangeni. Okusondelana nathi nje kusheshe kuphuthume kusayineka bese kuvela kumabonakude. Amen. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Welcome to Supernatural Faith Ministries International, a mega church, a place where we believe, we speak and we possess. Ake sithi, "I believe, I speak and I possess." Hallelujah. So siyabonga uNkulunkulu, siyamukela futhi kakhulu nje zonke ivakashi zethu. We love you guys with the love of Christ. If you can see what is happening in our hearts when we see you visiting, whether you are young, whether you are old, whether you are male, whether you are female, awazi wena kube kuya ngathi ngabe siyagiya manje sigeze phansi kwey'tulo size siyophuma ngenxa yakho ukuthi wena ukhona siphinde sibashayele izandla bazalwane. Sizofunda bazalwane iy'scripture ezimbili sisinomuntu uzosifundela. I only have two verses. It's just that they atholakala in two different passage of scriptures. It's First Corinthians chapter 1 verse 18 bese kuba uJohn 19 verse 30. So it's First Corinthians chapter 1 verse 18 bese kuba uJohn 19 verse 30. Hallelujah. Sisafunda nje, I was listening to khona umfundisi uNxumalo, a young pastor nje unokuthi uyazi ukuthi lento ethi international laphaya egameni lebandla lakho uma ngabe engabonakala international isuse leyo usho ukuthi local, usho uthi nje local, isuse lento ethi international. Uthi ngoba uthi international nje akuvuki ngisho lesingisi nje. Uthi ngoba uthi international kusazohamba ungene yonke indawo fanele siphinde sizwe lesingisi. Uthi lapho nompostoli akana passport, akana visa. Uthi vele uyiyeke nje international ngoba uyabona nje inhloso yayo unayo kwaza wena nje as a founder of the church. Hallelujah. So indeed we are international bazalwane. Hallelujah. Ngiyacela usisongula sifundele. Amen. Our first scripture reading is taken from the book of the First Corinthians, chapter 1. We are reading verse 18. Verse 18. Ngokuba izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo, kodwa kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Our second scripture is from the book of John, chapter 19. We are reading verse 30. Verse 30. Kwathi ukuba uJesu awemukele uviniga, wayesethi, "Kufeziwe," wagebisa ikhanda wafa. Amen. Here with the New King James, 1 Corinthians 1:18 says, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." Hallelujah. Ake sifunde sonke shona njengoba kwami. For the message The message of the cross of the cross is foolishness is foolishness to those to those who are perishing, who are perishing. but to me But to me who is being saved, who is being it is saved, the power it is the power of God. of God. Amen. Amen. Hallelujah. Then John chapter 19, verse 30, it reads as follows. So when Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And bowing his head, he gave up his spirit. Asifunde sonke. So when So when Jesus Jesus had received has the received sour wine, the sour he wine, said, he said, "It is finished." "It is finished." And bowing his head, And bowing he his gave head, up his spirit. he gave up his Asishayele spirit. uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Siyabonga Baba, we thank you for your word and we pray, uNkulunkulu wethu oyingcwele, that you may speak to us through it this day in these few minutes, in the mighty name of Jesus Christ. We pray for your grace, uNkulunkulu wethu oyingcwele, that our hearts may receive your word and be restored, in Jesus' mighty name. Amen. So the title of my message today say, "Standing on the finished work of the cross by faith." Amen. Ake sisho sonke, standing on the finished work On the finished of the work cross of the cross by faith. by faith. Hallelujah. Amen. So now, Paul says the gospel of the cross, the message of the cross, is foolishness to those who perish, but to us who are saved, it is the power of God. Hallelujah. Amen. Ivangeli lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo, kodwa kithi esisindisiwe lingamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lento isho ukuthi amandla ethu asesiphambanweni. Hallelujah. So we ought to have a revelation of what happened on the cross. Hallelujah. And then he says, the Bible says in John chapter 19 verse 30, it's one of the seventh word, it's the sixth word of the seven sayings of Jesus. It says, when he had taken the sour wine, he said, "It is finished." In other words, njengoba lisho kulesiZulu lithi, he said, "Kufeziwe." So remember, when he said it is finished, he meant it is done. He meant it is sealed. He meant it is never to be revoked. He meant it stands forever. Hallelujah. So remember, whatever our infirmities are, whatever our weaknesses, Jesus was simply saying, by my death on the cross, it is all accomplished. Hallelujah. Your healing is accomplished. Your breakthrough is accomplished. Whatever that you need is accomplished when you look at what Christ did on the cross. Hallelujah. Hallelujah. So now, faith, bazalwane, is the license for us to receive anything from God, bazalwane. Hallelujah. Izinto zikaNkulunkulu azireceive by flesh, azireceive by sight. That is why 2 Corinthians chapter 5 verse 7, which is the founding verse of this church, it says, "For we walk by faith, not by sight." Ukuthi ngokuba sihamba ngokukholwa, hayi ngokubona. Simply because when we are people of faith, we don't rely on what we can see ngamehlo ethu enyama. We don't rely on what we can hear ngamadlebe ethu kamoya. We don't rely on what we can taste with our fleshly taste buds, but we rely on what we receive by faith. Hallelujah. So the faith is our license. Faith is our permit to access everything. Whether you need healing, it is by faith that you access it. Whether you need deliverance, it is by faith that you access it. Whether you need a breakthrough, it is by faith that you access it. Whether you need wisdom, it is by faith that you access it. So, your faith is the key that unlocks everything that we'll ever need. Hallelujah. Are we together, bazalwane? Hallelujah. But the faith yethu, bazalwane, it premises on the finished work of the cross. Ngamanye amazwi, le faith yethu, it started with the work of the cross. Hallelujah. So ngamanye amazwi, without the cross, there is no faith. Hallelujah. So that is why we are talking about standing on the finished work of the cross by faith. Hallelujah. So we cannot speak about faith and singakhulumi ngesiphambano. Hallelujah. Because kusesiphambanweni lapho esanqotshelwa khona. Hallelujah. Kusesiphambanweni lapho ukukholwa kwethu kwapheleliswa khona. Are we together, bazalwane? Hallelujah. Hallelujah. So ngamanye amazwi, for provision, for healing, for deliverance, for whatever sikudingayo, uJesu wakwenza esiphambanweni, bazalwane. Hallelujah. So isiphambano siyisymbol of victory, siyi last license nepermit yethu ukuthi senze ukuze sikwazi ukuachieve izinto, bazalwane. Are we together, bazalwane? So if you need anything, the legal system of this world, of this country we are in, So for many things you need a license or you need a permit. Hallelujah. It depends whatever they call for. For you to drive, you need a license. Hallelujah. For you to carry the public, usebenzise public transport, beside your license, you need a PDP. Hallelujah. So ngamanye amazwi, that is a permit ekunikeza igunya ukuthi i-license yakho ayanele, but udinga yona, hhayi ngoba ungakwazi ukudrive fine, but fine ube nale permit ngoba kusho ukuthi uqeqeshiwe ukuthi ukwazi ukwenze njani, bazalwane, ukuthwala umphakathi. Hallelujah, hallelujah. So we need many license. You need a TV license, you need a DStv subscription, you need all these kinds of permits in order for you to run a business in a certain industry. You need a permit, you must be licensed. If you are to be a lawyer and you run a law firm, you need admission certificate. That is your permit eshoyo ukuthi igama lakho liyaziwe e-high court, ukuthi you have been appointed as an advocate or an attorney, depending on the area of your specialization. If you are a medical doctor, you need a permit, you've got a license, you've got a certificate that permits you that you don't just mushroom illegally as a medical doctor, but you have a permit to run a practice as a medical doctor. Hallelujah. If you are to be a teacher, you need certain qualifications and you need certain licensing that allows you to be a teacher. Whatever that you do, you need a certain permit. For us, our permit is faith. For us, our license is faith. Kodwa it starts in the cross. Hallelujah. So when we have a revelation of the victory that was attained on our behalf on the cross, we'll never run dry. Hallelujah. Bazalwane, we can pray and then we can shout, we can fast, we can pray. But if we don't have a revelation of the cross, it will be in vain. It will be a waste of time. Hallelujah. We can call ourselves a house of prayer, but if we are disconnected from the cross, it will be in vain. It will be a waste of time. Bazalwane, we can shout, "In the name of Jesus, you are healed. In the name of Jesus, I am healed. In the name of Jesus, you demon, come out of him." But if we are not connected to the cross, it will be a noise that does not help. We will be like the sons of Sceva that saw Paul casting out demons in the name of Jesus. And they began to say, "In the name of Jesus that Paul preaches, we say, come out of him." And the Bible says the demon said, "Jesus we know, Paul we know, and who are you?" Hallelujah. In other words, the demons were saying, "These people are not licensed to call on this name because they've got no business with what Jesus did on the cross." Hallelujah. Hallelujah. So it will be like the same name that is powerful is not so powerful for some of us simply because asinaso isambulo sesiphambano. Ah, bazalwane, if we understand the cross, we are not going to struggle to cast out devils. We are not going to struggle to heal the sick. We are not going to struggle to experience breakthroughs simply because we stand on the finished work of the cross. We are not standing on the progressive work, but we are standing on the finished work. We are not standing on the work that is still continuing, but we are standing on the work that is finished. Ah, hallelujah. If we don't stand on the finished work of the cross, we are making the death of Jesus to be in vain. Senza ukufa kaJesu kube yize. Khona la uPaul asho khona ukuthi uma singayenzi umsebenzi kaNkulunkulu, senza ukufa kaJesu kube yize. Senza kube ngathi isicash esisidlalela nje Sunday school ukuthi uJesu wafa. But the minute siveza amandla kaNkulunkulu, senza kube i-reality ukuthi uJesu wafa esiphambanweni. Hallelujah. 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 If we remember what the Lord has done, ah, umuntu ohlabelayo, "When I remember what the Lord has done, I will never go back." Hallelujah. I will never be shaken. Uma ngikhumbula ukuthi uNkulunkulu wangenzelani esiphambanweni. Hallelujah. Ilento engisizayo ukuthi sometimes when I encounter abantu abanamadimoni, ngiyakhumbula ngithi, "It is finished." Hallelujah. Then I begin to cast out those devils. Hallelujah. When I encounter the sick, ngiyakhumbula ngithi, "It is finished." Then I continue I begin to declare. Healing upon those people. Uma ngabe ngigula mina emzimbeni, khona into engikhumbuzayo ukuthi kufeziwe. Then I begin to claim my own healing. When I am stuck and I need a breakthrough, khona into engikhumbuzayo ukuthi kufeziwe. Then I begin to claim my breakthrough. Ah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyakhumbula ukuthi kunjani, bazalwane. Kufeziwe, ha, kufeziwe, kufeziwe, bazalwane. Lo Jesu esimkhumbulayo yilo Jesu owayethi mayevela, mawufunda uMark chapter 5 uqala from verse 1, athi mayevela noma kukhona umuntu onamadimoni, amadimoni akhale athi, "Jesu, ndodana kaNkulunkulu, unamsebenzi muni nathi?" engakasho lutho, simply because ayazi ukuthi wanqoba eCalvary. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Uma siqhamuka siphethe igama likaJesu, siba njengoPaul abaqhamuka kwesinye isikhathi kukhona lwesifazane osemncane ababemsebenzisa nomoya womngomanyana, baqhamuka, kwaqhamuka amadoda agcwele inkazimulo kaNkulunkulu, athi engakasho lutho wakhuluma lo wesifazane wathi, "Nina nizinceku zikaNkulunkulu." Washo yena kuqala, wathi uPaul, "Thula." Wase ukhomanda lo moya kuye, kwalamba abantu. Lithi iBhayibheli kwathi bayowukhomanda lo moya, kwalamba abantu, ngoba abantu babedla ngaye lo ukuthi enze naye okuyifake-anyana okusakubona bona. Kwalamba abantu, bacasuka abantu ukuthi laba bantu abazosiqedela ibhizinisi, ngoba kwasekuqhamuke abagcwele umoya kaNkulunkulu. Haleluya! Ngizomemezela namhlanje ukuthi leli vangeli lesiphambano liwubuwula kwababhubhayo, kodwa kithi lingamandla. Haleluya! Simi kulo, simi kulo, sime esiphambanweni. Awuphuphi lo mlayezo wesiphambano, hayi, awuphuphi, awudluli kwi-fashion lo mlayezo wesiphambano. Ebazalwane, i-gospel lethu akusiwo ama-trends ukuthi kutrendani ngalesi sikhathi, but i-gospel lethu lime ekuthenini kulotshiwe, and okulotshiweyo angeke kushintshe. Ngimtshelile last week ukuthi wathi uma ngabe bethela uJesu, uPilato wabhala ukuthi, "This is the King of the Jews." Bakhala laba bathi, "Ayaye, susa lo mbhalo." Wathi, "Mina ngubhalile, ngubhalile." Hallelujah! Because okubhaliwe kulotshiwe, akuphele kuba yithi ukuthi ngokungakholwa kwethu, kepha sifikela la kule kuyikho ngokholwa. Ushilo undodakazi ukuthi izwi kaNkulunkulu kuRomans chapter 10, mawuqala lapho from verse 13 to verse 15, likhuluma ukuthi bazokholwa kanjani uma bengekho abashumayelayo, bese lithi bazoshumayela kanjani uma bengathunywanga. Sithunyiwe, sithunyiwe, sithunyiwe sizomemezela ukuthi kunomsebenzi owenzeka eCalvary. Sithunyiwe sizomemezela ukuthi kunoJesu owafa eCalvary. Sithunyiwe sizomemezela ukuthi lo msebenzi owuzophelelisa amandla kaNkulunkulu. Sithumile sizomemezela ukuthi wena mangabe bewucabanga ukuthi le movie isaphuzile, kusazothi to be continued, uqedile, mntakababa. Mawucabanga ukuthi wena uJesu besazobuya afe kabusha, afele wena, hayi bazalwane, angeke, sekufezile. Wena nje just ride for free by grace on the finished work of the cross. Hallelujah! Just ride on the finished work of the... Yazi bazalwane, siyasitabalaza, into yethu inzima. Hey, into yethu inzima, bazalwane. Siyatabalaza ngoba sinasambulo iyamandla esiphambano. Sitabalaza namadimoni, sitabalaza nezifo, sitabalaza yonke into. Emasontweni ethu kusewodini, kuyagulwa, kuxakekiwe, ingoba nje sifihlekelwe imfihlakalo ukuthi kunamandla esiphambano. Uma singaba naleyo mfihlakalo, singathi masingena ngalowa mnyango kungakabikho umuntu osithandazele, sivele siphile. Kungathi makusahlatshelelwa kungakabikho umuntu osithandazele, sivele siphile, ngoba sinento yokuthi kufeziwe. Ah. Hallelujah. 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 Sinaleyo nto. Hallelujah. I've taken 15 minutes. Eh? Hallelujah. Sinaleyo nto. Sinaleyo nto, bazalwane. Hallelujah. Kuthiwa siphuma nini? Siphuma ngo-12:45, ewazi kude we-12:45. Hallelujah. Kusewu-12. Hallelujah. Sinaleyo nto. Ukuthi kunjani, bazalwane? Kufeziwe. Haleluya. Kunjani bazalwane? Kufeziwe. Ha, izwi likaNkulunkulu linamandla bazalwane. Liyasika ngaphezu kwenkemba esika nhlangothi zonke. Uma siphethe izwi likaNkulunkulu siphethe into enamandla. Haleluya. Asiwa ama motivational speaker. Kodwa singabashumayeli bezwi kaNkulunkulu. I-motivation uyithola khona ezweni likaNkulunkulu. Because i-motivation engenalo izwi kaNkulunkulu ikunyakazisa namhlanje. Haleluya. Njenge-oros uma uyifaka emanzini, but kusasa isekho. Kodwa uma sekunika izwi likaNkulunkulu ozobambelela kulo, uzothi noma usuwedwa uconfesse izwi likaNkulunkulu. Ah, angisoze ngahlukana nongithanda nongithanda njalo sothandana naye njalo sothandana khona lana khona lana khona lana khona sinoJesu bazalwane. Hayi bazalwane, sinoJesu. Uyazi noma sezikushayile unoJesu, noma bonke abantu sebekuhlubukile unoJesu, noma iy'hlobo zakho sesikuhlubukile unoJesu, noma sesikuhleba thina esontweni unoJesu, noma sekwenzeka asenakuthula enhliziyweni yakho kodwa unoJesu ongasoze akuhleba, ongasoze akudela, athi ohlabelelayo akasoze angidela, oh angifela. Uma ngabe ukukholwa kwakho kuthembele kuxhumane usenkingeni, ngoba kusasa uzoshona uxhumane, kodwa noJesu ozohlala ekhona. It does not matter ukuthi ubani oqhubekayo e-SFMI, kodwa kunoJesu ohlale khona. Uma uthembele kuxhumane uyozwa ngathi ukufa kwakho, uyozwa ngathi ufile, uyozwa ngathi ukuphela kwakho kuphelile, kodwa mawazi ukuthi emva kwaxhumane kunoJesu. Haleluya. And uJesu ohlale khona akanandaba ukuthi ngoba sekuqhubeka bani eqhubeka naleli bandla, kodwa kunoJesu. Hayi, kungcono simnikeze uJesu, ngoba uma simnikeza thina sizobuye sidlule, uma simnikeza thina sizobuye simphoxe, uzokuthiwa akasajoli, akasajoli umpostoli uXhumalo, akasadakwa, akasadakwa. Kunojesu ongeke ajole, kunoJesu ongeke adakwe, ongahlala ubambelele kuyena. Hayi, benizwayo uma nibambelele kubafundisi, nizoba nenkinga ukuyafika next week sekushumayela nanguzama, sekushumayela nangufiki, sewudumele ukuthi hey, mina ngangizela umfundisi uXhumana, kanti ushumayela nini? Hayi, kunoJesu, kushunyayela uJesu. It does not matter ukuthi kushumayela bani, kodwa kushunyayela uJesu. Hayibo, hayi, sesadlula lapho ukuthi sisabe ngisho ukusho masingeke sesiyakutshela manje ukuthi angikho next Sunday ngiyoshumayela eMpangeni. Sasisaba kuqala sithi asifuni ngoba nizokuza, ngoba nizokuthi umfundisi uzobe ngekho. Hayi, kunoJesu. Haleluya, kunoJesu, kunoJesu. Noma ngabe kushumayela umuntu omusha, noma ngabe kushumayela ubaba, noma ngabe kushumayela umama, kodwa kunobani bazalwane? KunoJesu. I-agenda ingoJesu. Haleluya. Ngelinye ilanga uyobavuka uNxumalo eyiqhenye ethi angisaka ngithanda ukushumayela. Niyalova nina, nami ngiyalova, angisathanda ukushumayela. KunoJesu. Bazoqhubeka abaye bashumayele ngoba kunobani bazalwane? KunoJesu. Uzobe uNxumalo ne-stress ukuthi hayi, akuhambe kahle emsebenzini, akuhambe kahle empilweni yabo. But bakhona abanye abazoqhubeka ngoba kunoJesu. Haleluya. Kufeziwe. Ibandla elikaKristu. Angasithuma uNkulunkulu kuthiwa singama-founder, kodwa ibandla likaKristu linomnikazi walo, elikaKristu, elikaMoya Ingcwele, linomni abantu libakhomba kuKristu. Uthi uJesu kwenye indawo ithi if you can raise up the Son of Man and uphakamisele yona phezulu, uthi then I will draw men unto me. Kusho ukuthi amamazi ibandla nebandla liphakamisa uJesu. Haleluya, liphakamisa. Yingakho nizofunda ukuthi nabafundisi njengoba nabo bengabantu banamaphutha noma sebeqhuzukile, kodwa kunoJesu ongaqhuzuki. Khona lana, khona le, angizuze, angisoze ngahlukana. Nongithanda, nongithanda njalo, sothandana naye njalo, sothandana naye khona lana, khona lena, khona la. Yebazalwane, umuntu wefaith, umuntu ombulekelwe isiphambano, uya-understand amandla kuyo. Ibandla lefaith, ibandla elibhulekelwe isiphambano, liya-understand amandla kuyo. Bazalwane, nginitshelile ngelilanga ngathi there must come a time where people are discharged from hospital, beze endlini kaNkulunkulu. Kuthiwa mnikeze i-pass out, muse SFMI. Kuthiwa udokotela sebexakele, mnikeze nje i-pass out, akafike nje, akulungile, akangene nenqola yakhe nombhede wakhe wasesibhedlela, agxobe nje abe la ekhoneni likaNkulunkulu. But leyo nto ifuna abantu aba-radical, njengoba sisho nje ukuthi we are forcefully advancing the kingdom, preaching radical faith. Ifuna abantu aba-radical, ifuna abantu aba-understandayo i-authority abanayo. Yabazalwane, it's a shame ukuthi nivule ibandla nithi kuse-supernatural faith ministry. Inkinga liqala lapho. Lelo gama likhulu kabi. Inkinga liqala lapho. Esilindele izinto eyi-supernatural, man. Already masibuka igama lethu thina singama-visit, silindele izinto eyi-supernatural. Igama lenu limnandi, man. But manje into eniyenzayo ihambisana negama lenu. Sithi sibuka ivision yethu, nithi we are forcefully advancing the kingdom. We are preaching radical. Sithi siyafika lokho, asikutholi lokho. Ah. It's high time that we align to the name, we align to the vision, we align to the message of faith. And these three things come together. The name of the church, the vision of the church, the message that is being preached. Then miracle, signs and wonders erupts everywhere we go. Hallelujah. Hayi, uma umuntu okholwa uya understand ukuthi kunoNkulunkulu ohamba naye. Uyo understand ngelanga uyongena esibhedlela uyothandaza. Izobe ingekho i-worship team le motivatayo. Uzobe ngekho usibonga lokwenza ungene emoyeni. Uzobe uwedwa noNkulunkulu ohamba naye. Uyazi ukuthi you are the carrier of glory. You are angisho mina ngoba nakho uwumpostoli, ngisho wena ngoba uwumzalwane. Uyazi uma ungena laphana you are a carrier of glory. Uma ngabe kuqhamuka wena, kuqhamuka ukuphila. Hallelujah. La usebenza khona uyazi ukuthi you are the carrier of glory. La ufunda khona umuntu omusha uyazi ukuthi you are a carrier of glory. Make kwathiwa nje awusho nje amazwi ambalwa. Make kwathiwa nje ake uthandaze, kuyazwakala ukuthi khona into ekhona. Khona umlilo ovalelwe emathanjeni aleya ntombazana. Emathanjeni aloya mfanyana. Because you are a carrier of the glory of God. Hallelujah. Kunesimo ozobhekana nazo lapho singekho isikhathi sokuthi uvuse umfundisi wakho. Uthola ukuthi seholidini, asiyibambi nefoni yakho. Siyablutika ngesikubuke, sithi view once. Sithi ayibonele nawe mfowethu. Sakufundisa ukholo, sikushaye ngo-view once. Sithi ibonele nanali idimoni likudikadika. Commander, une-authority kuwena. Hayi, abafuneki labazalwane abancikile njengengane incike ebeleni. Ukuthi mangabe bengekho abafundisi ayikho into esingayenza. Hayi, hayi, hayi. Unamandla kuwe. Sizokufundela ukuthi ube sustainable. Ngoba uma sikufundela ukuthi uncikele kithi, sizokufundisa ukuthi ukhonze thina. Uhambe uguqa phansi uguqele thina. No Paul bakhuza bathi hayi, yeka lo mhlolo. Bathi hayi, nathi nje singabantu njengani. KunoJesu oguqelayo. Hallelujah. KunoJesu onjani, bazalwane? Oguqelayo. Hayi bazalwane, kunoJesu. Yazi sonke sizingane Jesu. Yingakho makumenzela kuthiwa ngoba 9:30 kuya intercede la, usithola sesikhona. Awusithola awusha sibo baba abafika ngo 10:45 sebezoshumayela. Uthi nayi man of God, sukumani nonke, siyangena manje. Hayi khona usithola sikhona. Abaningi benu nifika sikhona vele. Umangala seshumayela, uye loyana besithi usazofika, uye, because sonke singabantwana kunenkosi ekhonzwayo. And uNkulunkulu uyabuka inhliziyo yamhola athi loya muntu odesperate kanjena ngami, ofika naye ngesikhathi, ofika ngesikhathi se-intercession, ayi man, kumele ngivele kuleya ndawo. Singa-enjoya futhi leli thuba, bazalwane, because kwaba khona isikhathi lapho umsebenzi kaNkulunkulu usumkhulu, singasenaso isikhathi, singasekwazi ukuthi uthi sishumayela la, fanele siphume siyoshumayela kwenye indawo, fanele siphume, asisakwazi, fanele sisi-enjoye lesi sikhathi, siyithobe, sithi bazalwane, silide nge-example ongathi okwenzayo kubonakala kakhulu kunokushoyo. But namandla, bazalwane, it is finished, it is accomplished. Hallelujah, it is done. I don't know ukuthi usizi lwakho yini. Noma ngabe uyagula, ngizothi mina it is finished. Hallelujah. Noma ngabe kuthiwa uxakekile, awusebenzi, ngizothi mina it is finished. Noma ngabe kuthiwa uphelelwe umsebenzi, une-stress, ngizothi mina it is finished. Ngizothi it is the beginning of the beginning. Ukuba kwakho nje la, it's the beginning of the beginning, or is the beginning of the beginning kona lapho nje. Hallelujah, isiqalo sesiqalo, it's the beginning of the beginning. There is a fresh oil that is coming upon your life. If you are sick in your body, there is a fresh oil, there is a hot sensation of healing. Hallelujah. If you are troubled by evil spirits, they will never see you anymore. Hallelujah. Usechibini lokuphila. Hallelujah. Usechibini elizanyazanyisiwe la, bazalwane, lokuphila. If you are struggling in your career, ngathi awuthandeki, ama-CV yakho alahlwa kude njalo, ayathintithwa namhlanje ama-CV yakho khona la njengoba ngikhuluma nje, ayathintithwa kusukela kusasa, ayathintithwa khona manje, uzozwa i-call ngoba it is finished. It is finished, mntakababa. It is finished even with the chronic diseases. It is finished. Lezo kuthiwa ilapheki, but it is finished. Echibini likaNkulunkulu zonke ziyalapheka. Hallelujah. Echibini likaNkulunkulu zonke injani, bazalwane? Ziyalapheka. Hallelujah. Zonke ziyalapheka. Asime ngeenyawo zonke.